Azul fell-awen, merḥba yes-wen, ncallah ad tilim bxir. La vidéo n wass-agi, aytmaten, ad wen-d-mmeslayeɣ ɣef lmerkaṭu, mi werɛad la direction n terbaɛt n la JSK ulac ajdid di lmerkaṭu-agi ines. Axaṭer lmerkaṭu i yebdan le 5 janvier arma d le 5 février, mais les présidents n les clubs nniḍen demandin akken ad sen-rnun cwiya n lweqt akken ad xedmen lmerkaṭu. Xaṭer la trebbuyaɛ sɛan les matchs de retard, ur ttelhayen ara di lmerkaṭu di lmumu-yagi, mazal nutni ara leɛben di championnat. Xaṭer championnat-agi nneɣ ur tkeffi ara di lweqt-is, championnat ur tesɛi ara akk lweqt, aytmaten, am akkagi. Ur tesɛi ara ḥetta di lweqt leɛben-tt, ur neẓri ara mi ma tfak, mi ma ara tebdu. Mais ma ɛlinac, lmerkaṭu ur neẓri ara ma s-nernun neɣ xaṭi, mais ad confirmiɣ annect-agi, wa wen-d-iniɣ fell-as. Mais l'essentiel ad d-nemmeslay ɣef lmerkaṭu, xaṭer am akken teẓram la page terbaɛt n la JSK, iḍelli Ɛacur Cellul, normalement leḥwayeǧ-agi ad t-naf di la page-agi terbaɛt n la JSK, ama d ayen yeɛnan lmerkaṭu, ama d ayen yeɛnan leḥwayeǧ nniḍen. Maɛlic, lmerkaṭu mazal ur t-xdimen ara, ad d-nini belli ur ttlansin ara annect-a. Mais llant leḥwayeǧ i qad tt-id-ttlansin, axaṭer les supporters terbaɛt n la JSK ur ttruḥun ara anda nniḍen bac ad d-awin les sources officielles neɣ ad d-awin lexbar akkagi i yeɛnan imyura n terbaɛt n la JSK. Ad neṭṭef l'exemple aytmaten Snezla, aytmaten i iɣaben ɣef terbaɛt n la JSK acḥal ayagi, ur neẓra ḥetta d lḥaǧa fell-as. Anda ara nẓer lexbarat-agi n Nezla, aytmaten, ma d agella yeḥya di la blessure-ines, est-ce que mazal di le club-agi, est-ce que akkagi Ṛeḥmani d kif kif, est-ce que la blessure-ines anda tessaweḍ, est-ce que tigi d leḥwayeǧ yettarra Ɛacur Cellul, d leḥwayeǧ ur sɛint ara lmeɛna, mais les supporters terbaɛt n la JSK iḥemmel l'équipe-is, yebɣa ad iẓer kullec ɣef les joueurs-agi, ɣef kullec aytmaten. Ça veut dire la page-agi tura-nsen mazal werɛad ur tewwiḍ ara un niveau akkagi anda ad s-nsemmi d la page-agi tameqqrant, l'équipe tameqqrant am terbaɛt n la JSK, xaṭer mazal ixeddim meqqar, meqqar mliḥ, mliḥ di la page-agi officielle. Ass-agi ur ttlumut ara lɣaci ma d agla ttamnen les informations i d-ittruḥun ass nniḍen, axaṭer d kenwi i d ssebba n wannect-agi aytmaten. Tura ad ruḥen ad d-mmeslayen kra ɣef lmerkaṭu, ad sen-d-ttaken ismawen, mais kenwi di la page-nwen ur txeddmem ara lxedma-nwen. Au moins, init-d ismawen-agi i d-dewwaren akka d lekdeb, neɣ xedmet-d lḥaǧa. Au moins, les supporters terbaɛt n la JSK. Aytmaten, am akken qqaren, lmerkaṭu unebdu d lmerkaṭu n ccetwa mxallafen. Lmerkaṭu unebdu, aytmaten, llan les joueurs, am akken qqaren, zemren ad ten-id-awin, axaṭer llan les joueurs libérés-ten, llan les joueurs, tsemma ten-tafeḍ, les équipes, tsemma, sima tebdu la saison, ad tesɛuḍ akka le choix n yimyuraren, les équipes yettmuddun aṭas deg idrimen, ad d-awint imyuraren ifazen. Mais lmerkaṭu n ccetwa, imyuraren ifazen, ad ten-tafeḍ akk les équipes-nsen. Ma ara tafeḍ amyurar ad t-id-libérin aytmaten, xersum, zeɛma ad neṭṭef l'exemple s Xencla neɣ s terbaɛt nniḍen, ad k-d-libérin amyurar, ḥseb belli tarbaɛt-agi ur tleɛɛeb ɣef les premières places, ur tleɛɛeb ɣef les places tineggura. Normal tura ad tafeḍ amyurar zeɛma ileɛɛben ar ɣur-sen, ad t-id-libérin normal, ur tettafeḍ ara akkagi lḥaǧa yuɛren bac ad k-d-fken amyurar-agi. D acu kan, ilaq ad txellṣeḍ. Tura kullec d idrimen aytmaten bac ad d-tawiḍ amyurar ifazen, neɣ amyurar akka ileɛɛben ar le club akka bac ad s-ḍeyqen, ilaq ad txellṣeḍ. Ad nefk l'exemple aytmaten s umyurar Usama Qeddur, amyurar terbaɛt n Xencla, amyurar i yesɛan 26 sna aytmaten i yuyen le 12 mai 1997 aytmaten, yesɛa 26 sna neɣ 27 sna di leɛmer-is. D adifensur, aytmaten, amyurar-agi tebɣa-t terbaɛt n la JSK. Si d-nnan belli amyurar-agi dayen fran-tt yid-s, dayen c'est bon, yeqqim-d kan ad istenyi. Acuɣer i wen-d-nniɣ tura tirebbuyaɛ-agi, imyuraren-agi, ad ten-id-tzenzet, xelleṣ kan ad k-d-tzenzet imyuraren-agi, xaṭer tarbaɛt n Xencla d ṣṣeḥ, tura ma nwala le classement-ines ifen tarbaɛt n la JSK. D acu nutni ur zmiren ara ad ṭṭfen akka di la phase retour aytmaten, ad leɛben ɣef championnat, xas akken kullu cay'in mumkin, mais ma tefkiḍ idrimen deg umyurar-agi, ad k-t-id-libérin normal, ur tettafeḍ ara d acu i yuɛren, axaṭer amyurar-agi, le contrat-ines ad tfak di août-agi, mazal-as waḥed 6 cchur neɣ 7 cchur, ad tfak le contrat-ines, ça veut dire, même tarbaɛt n Lmuludya aytmaten tebɣa lmerkaṭu-agi n ccetwa ad d-awin amyurar-agi, Usama Qeddur, amyurar adifensur, tarbaɛt n Xencla. Ça veut dire, mačči ḥaca tarbaɛt n la JSK. Lmerkaṭu n ccetwa difficile aytmaten, akken ad tafeḍ imyuraren akkagi wejden bac ad ten-id-tawiḍ, xaṭer tura imyuraren, ur tettawiḍ ara imyuraren yeqqimen, ilaq ad d-tawiḍ imyuraren ad kecmen direct aytmaten di championnat, ur tettawiḍ ara imyuraren ad ten-tcaǧǧaḍ di le banc, am akka xedmen, wwin-aɣ teqrib 14 n yimyuraren, leɛben ḥaca rebɛa, umbeɛd ad k-yini ad d-imeslay Ɛacur Cellul, ad k-yini Brahim Zafour yeɣleḍ, mačči exprès i tt-ixdem, mais ay ameddakel, bac ad d-tawiḍ 14 les joueurs ad leɛben ḥaca rebɛa neɣ ad leɛben tlata, icebba-yi-d Rebbi, ilaq ad yeǧǧ amḍiq-is, wa ad iruḥ. Akkagi, ur ttdifundiḍ ara, même keččini ur ttdifundiḍ ara fell-as, axaṭer tagi d lɣelṭa, ccɣel meqqret aytmaten. Mačči tura d yiwen umyurar-agi i iɣelṭ, neɣ di sin, neɣ di tlata, neɣ di rebɛa, neɣ di xemsa. Ewa, 14 n yimyura bac ad leɛben rebɛa, neɣ ad leɛben tlata. U tlata-agi ur sɛin ara amḍiq-nsen, zeɛma leɛben daymen. C'est normal ass-agi ad rfun les supporters n terbaɛt n la JSK f lmerkaṭu-agi, neɣ f la direction-agi, xaṭer tura ilaq ara ad tdifundiḍ fell-as, yeɣleḍ, ad yassumi lɣelṭat yexdem, ad yeǧǧ amḍiq-is i wid i yemiritin amḍiq-agi. Xas akka tarbaɛt n la JSK ur tcekkiw ara ad d-tuɣal am zik aytmaten, madam akkagi d lbricolage-agi, chaque fois d lbricolage-agi, annect-agi ur t-nẓerr ara, yella kra n wejdid ara d-yawi l'équipe-nneɣ. Yella diɣ umyurar nniḍen, Xencla kif kif, Maxwell Paco, acḥal ayagi ttmeslayeɣ-d ɣef umyurar-agi, mais la direction n terbaɛt n la JSK mazal-itt diɣ teṭṭef di ṛṛay-is akken ad d-awin amyurar-agi Maxwell Paco ar terbaɛt n la JSK. Tura amyurar-agi ad t-id-awin, zemreɣ ad d-iniɣ belli tura aṭas i yessawin s yisem-agi n Paco ad t-id-awin. D acu kan, nutni ur ẓriɣ ara d acu i d lbit-nsen. Tura qqaren ad nṣerref ɣef umyurar-agi, mais Ɛacur Cellul yenna-yak nesɛa les moyens akken ad d-nawi amyurar ɣ-ɛeǧben aytmaten di lmerkaṭu-agi. D acu kan, lmerkaṭu-agi n ccetwa aytmaten, bac ad d-awin Paco, aṭas n trebbuyaɛ i t-ibɣan. Tura balak la somme i yessaweḍ umyurar-agi, balak 50 milyaren bac ad d-libirin amyurar-agi. Amyurar-agi tarbaɛt n Xencla ur tcekkiw ara ad t-ǧǧen di lmerkaṭu-agi n ccetwa. Tura ad t-libirin aytmaten, mačči officiel lḥaǧa-agi, mais ad t-libirin, axaṭer lkunṭra-ines ma tfuk, amyurar-agi ad iruḥ gratuitement, u ad yextir tarbaɛt i ɣer ara iruḥ. Mais tarbaɛt n la JSK, nezmer ad d-nini akken tantirisi mliḥ mliḥ ar umyurar-agi, même qed amyurar-agi ur n-tefki akka tura tarbaɛt-agi n Xencla, yebɣa-t Ɛezdin Ayt Ǧudi aytmaten ad t-id-yawi di lmerkaṭu-agi n ccetwa. Mais bac ad wen-d-iniɣ officiel, les joueurs-agi ad ten-id-tawi terbaɛt n la JSK, ẓriɣ belli officiel tessawel-asen i yimyuraren-agi, temsefham yid-sen. D acu kan, bac ad d-asen tura akkagi, ad nraǧu, am akken qqaren, lexbar ad t-id-tawi la direction-agi n terbaɛt n la JSK aytmaten, ad d-nɣeṣṣin annect-agi di la page-nsen officielle. Ass-a neɣ azekka neɣ slazekka ad yili ujdid aytmaten ayen yeɛnan lmerkaṭu-agi. Ad wen-d-rnuɣ lḥaǧa nniḍen diɣ, am akken teẓram Bedreddin Suyad aytmaten, la direction n terbaɛt n la JSK tellibiri-t. D acu kan, tura annect-agi ur ẓriɣ ara est-ce que sersen-t-id di la page-nsen officielle neɣ xaṭi, icebba-yi-d Rebbi ur t-id-srisen ara di la page-nsen. Tura am akka d-yenna, yella lexṣaṣ di la page-agi, tura temsefham d umyurar-agi ad iruḥ, normalement ad t-id-sersen ay atmaten, mačči anda nniḍen ad ẓren imferǧen n terbaɛt n la JSK, akken Bedreddin Suyad illibiri, neɣ ad ẓren Buxencuc illibiri, mais normalement ma msefhamen yid-sen akkagi ad ruḥen imyuraren-agi, ad ten-id-sersen ay atmaten, akken ad ẓren imferǧen n terbaɛt n la JSK, akken dayen imyuraren-agi ur sɛan ara, neɣ am akken qqaren, ifuk lmektub-nsen di terbaɛt n la JSK. Bedreddin Suyad aytmaten ma d agella iruḥ, tarbaɛt n Lmuludya n Wehran bɣan-t aytmaten di lmerkaṭu-agi, wi t-ibɣan d Buzidi aytmaten, axaṭer Buzidi lmatch-nni iɛeddan contre Lmuludya n Lezzayer ixṣer sufella n wannar-is, yenna-d belli lmerkaṭu kan ara yefrun iɣeblan n Lmuludya n Wehran aytmaten. Yenna-yak à part lmerkaṭu, tarbaɛt-agi n Lmuludya n Wehran yuɛer ad teṣṣubi aytmaten, ad teqqim di première division. Xerṣum ma tuɣal terbaɛt-agi n Bni Ɛeknun txeddem les résultats, terbaɛt-agi n Lmuludya n Wehran terriski mliḥ mliḥ akken ad tṣubb ar uḥric wis sin. D aya i yebɣa Buzidi aytmaten ad yawi Bedreddin Suyad. Yella umyurar nniḍen diɣ tura ad d-meslayeɣ fell-as, tebɣa-t Lmuludya n Wehran, mais même tarbaɛt n la JSK tebɣa amyurar-agi. Aniwi d amyurar-agi? Wagi aytmaten Aḥmed Kerrum. Aḥmed Kerrum, am akken teẓram, iɛedda ɣef terbaɛt n la JSK, ssinna ḍelqen-as, iruḥ ar terbaɛt n Cclef. Amyurar-agi tura, tarbaɛt n la JSK neɣ la direction n Ɛacur Cellul bɣan ad d-rren amyurar-agi Aḥmed Kerrum ar terbaɛt n la JSK aytmaten. Amyurar-agi asmi t-nesɛa ur t-nḥuder ara, ur t-nɛawen ara, hedren aṭas fell-as, armi t-libirin iruḥ. Ass-agi tura la direction-agi ttnadin akken ad d-rren amyurar-agi Aḥmed Kerrum ar terbaɛt n la JSK aytmaten di lmerkaṭu-agi n ccetwa, xaṭer tura yuɛer ad tafeḍ les joueurs aytmaten libre di lmerkaṭu-agi. Ça veut dire difficilement akken ad tafeḍ imyuraren ara d-tawiḍ di lmerkaṭu. Ṣafi lmerkaṭu-agi, am akken i wen-d-nniɣ, ur ttraǧut ara ismawen imeqqranen, raǧut lmerkaṭu ad yili moyen neɣ ad yili faible mliḥ mliḥ aytmaten. D annect-agi bɣiɣ ad wen-d-sfehmeɣ, xaṭer lmerkaṭu n ccetwa d win unebdu, mačči kif kif. Ad nraǧu tura ismawen-agi i tebɣa terbaɛt n la JSK ad ten-id-tawi di lmerkaṭu. Ad nẓer cṭara-agi n Ɛezdin Ayt Ǧudi, aytmaten, est-ce que ad issiweḍ akken ad yaweḍ ɣer lebɣi n les supporters n terbaɛt n la JSK. Xas akken lebɣi n les supporters n terbaɛt n la JSK bɣan ad walin l'équipe-nsen, aytmaten, tleɛɛeb ɣef les premières places. Xas akken Ɛacur Cellul ilak championnat mazal tebɛed, netta kan i tt-ittwayen championnat tebɛed, axaṭer qemcan-nnek ad d-tafeḍ iman-ik ad tleɛbeḍ ɣef le maintien, ad tleɛbeḍ ɣef les dernières places, aytmaten, ma d agla ur txeddmeḍ ara les résultats. Xaṭer bac ad nprofiti nxeddem les résultats, nekkni neqqar championnat mazal-itt tebɛed, championnat mazal-itt tebɛed, tirebbuyaɛ nniḍen ad tawiḍ les points, aytmaten. Neẓra tarbaɛt n l'USMA i yellan ukessar ddaw-atneɣ merra, profitin akk les matchs de retard-nsen, atni gar imezwura, u tarbaɛt n la JSK tettpirdi les points sufella n wannar-is, umbeɛd ad k-iqqar la championnat tebɛed. Yak ur tessineḍ acemma ɣef uddabex, amek i teẓriḍ belli championnat tebɛed? Yak ur tessineḍ addabex, tettabaɛeḍ lfutbol dɣa d ṣṣeḥ, championnat ur tebɛid ara. Akkagi qqimen-as 15 matchs, les matchs le retour, aṭas i yeẓran amek i leḥḥun les matchs de retour, aytmaten. Yak ur yeẓra tili d-yettmeslay ara, ad k-yini championnat mazal-itt tebɛed. Xaṭer les équipes ay ileɛben ɣef championnat ur heddren ara di lbida, aytmaten. Ass-agi ad tafeḍ l'entraîneur tarbaɛt n l'USMA Garrido, setta temliliyin ta deffir ta, mazal ur nexsir ara. Yak l'entraîneur-agi wwin-t-id mi d-wwin Rui Almeida, imi nutni xtaren Séville ay l'entraîneur-agi, wwin-t-id. Asmi t-id-wwin, nekkini yeɛǧeb-iyi l'entraîneur-agi déjà asmi t-id-wwin l'USMA, meslayeɣ-d fell-as, mi nekkni ruḥen wwin-aɣ-d l'entraîneur, umbeɛd i k-qqaren Brahim Zafor yeɣleḍ, winnat yeɣleḍ, winnat yeɣleḍ, awa xaṭi, win iɣelṭen ad ixelleṣ, akkagi i ssneɣ nekkini. Xaṭer am akka teẓram tarbaɛt n l'USMA, aytmaten, attan ass-agi deg umḍiq wis tlata s 26 points, yerna sɛan lmatch de retard, ma d netta Ɛacur Cellul ad k-iqqar mazal championnat tebɛed, ur nezmir ad d-nuɣal. Annect-agi ur ttkellixet ara les supporters n terbaɛt n la JSK, xas akken championnat akkagi tezmer ad d-teḍru lḥaǧa, mais championnat-nneɣ ur tesɛi ara yaman, mais d acu ur nettmeslay ara di lbida, xaṭer ma tettruḥu tsusmi, akkagi ssneɣ nekkini. Tanemmirt-nwen, à la prochaine vidéo, ncallah. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa aṭas aṭas ɣef les abonnés n yiḍelli akked les likes. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen aṭas aṭas.